Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 8 tarík Februari 2026. Onorár muúntu Bormár edde Arkanor bútoror duwán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Arekkán de asé Bangladecór muhájir refuji kemor babote hotá hoiyúm. Hás gorí foóila cúrur mazé militariré hótom goríbolla bóliyaré Arkanor bútore, Bormár bútore zeddúgún bagi parti ókkol asé, bekkúlun ek óiyaré, bekkúlun ettefak óiyaré de asé, militariré de asé hótom goríbo hén hoiyaré de asé, Mogor midiya ókkole leikké dé. Zin bodin de asé Arkanor zobinor mazé, Bormár mazé de asé, zeddúgún militarir torfóttun de asé bagi parti ókkolor uore hámla soladde asé. Ar de asé bagi parti ókkolor nam loiyaré de asé militarir torfóttun sibiliyan ókkoloré de asé din bodin gáil gorédde, mari féladde, hínor bodola loibolla bóliyaré Bormár bútore zeddúgún bagi parti ókkol asé, tarár torfóttun de asé ekcon loiyaré zaibo hoddé héndilla dehá zar. Hás gorí de asé zeddún Arkanor bútore ar Bormár bútore bagi parti ókkol asé, tará din bodin militari loiyaré lorai goríbolla bóliyaré toiyarir mazé asé. Honó hálotor mazé zibá zalem sorkar asé, taráre de asé sári nodibó, taráre eri nodibó hén hoiyaré bagi parti ókkolor torfóttun hoódde dehá zar. Ehón foijjonto Bormár bútore, Arkanor zobinor bútore din bodin militari loiyaré ar bagi parti ókkol loiyaré de asé lorai maramari soledde asé. Hínor mazé din bodin militari yó moredde asé hén hoiyaré Mogor midiya ókkole bagi parti ókkolor torfóttun leikké diyé dehá zar hás gorí. Te hás gorí Bormár bútore Arkanor zobinor mazé din bodin lorai maramari ónor zoriya de asé becá beci militarir torfóttun manúic ókkol morer, ar de asé din bodin de asé Mog bagi ókkol, oinno oinno bagi parti ókkol moredde dehá zar militarir torfóttun de asé dron ókkol, hawai hámla ókkol gorónor zoriya. Te de asé Arkanor zobinor bútore foóila yar age Rohingya koumoré de asé zalem sorkaror torfóttun hawai hámla ókkol goijjé, lonca ókkol maijjil, hínor zoriya añárattún dhoilla dhoilla decór mazé de asé hijrot gorá foijjé. Ehónor thaimor mazé de asé zendilla niki Bormár bútore hámla gorónor zoriya zin Buddhist koum de asé, dhoilla dhoilla koum ókkol asé, taráttun de asé becá beci ocántir zate de asé refuji boni za forer hén hoiyaré de asé tará bisar ókkol dedde dehá zar. Hás gorí de asé Allar torfóttun bisar cúru óiye, zin niki Mog ókkole Arkanor zobinottún Musolman ókkoloré de asé militari lagai diyaré de asé zulum gorá bái, ehón de asé zulum hítarar uore cúru óiye. Becá beci Allar hañsé dua goríba, ziyán óiye híyan beci bála óiye, Allaye ziyán goré bálailla bóliyaré goré. Toi aró de asé Mandalay mazé de asé militarir torfóttun de asé tinnán bodda bodda gór ókkoloré de asé furai di félaiye, furai donor zoriya de asé becá beci nuksan óiye hén hoiyaré leikké diyé dehá zar. Ze tinnán gór furai diyé de asé, híyanor elakattún de asé Mandalay mazé manúic ókkole motorsaikel ókkol, dhoilla dhoilla dami dami cis bis ókkol de asé sur gorí sur goríyaré loi zargói hén hoiyaré de asé misis ókkol leikké diyé dehá zar. Hás gorí de asé ze tinnán gór furai diyé de asé, hín militarir torfóttun hawai hámla goríyaré de asé furai diyé. Toi de asé kiyólla furai diyé de, hon harone furai diyé de, híyan de asé aijjó kiliyar gorí de asé lami no óiye. Sáf gorí zodi buzí faridde óile incáallah onoráre zanaibolla bóliyaré kucíc goríyum. Hás gorí de asé Arkanor de Bormár bútore zalem sorkar loiyaré ar zalem bagi parti ókkol loiyaré tará ducmone ducmone baijjé, tará dinúa hótom ói zagói, añárattún de asé becá beci Allar hañsé dua gorá foribó. Te aró Rohingya koumor hókolla bóliyaré Arkanor zobinor mazé din bodin Rohingya koumor dhoilla dhoilla noya noya guruf ókkol uçíyaré de asé ham goríbolla bóliyaré laimma hoódde héndilla dehá zar. Din bodin Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun de asé dhoilla dhoilla zagar mazé de asé Arkanor mazé híru ókkol toiyari gorí diyé. Alhamdulillah, Arkanor Rohingya mozlum koumor hókolla Arkanor zobinoré hásil goríbolla bóliyaré becá beci de asé kucíc mehénnot gorí diyé dehá zar. Aró din bodin de asé nojuwan ókkole de asé training ókkol loiyaré de asé Arkanor zobinor mazé zaibolla, lorai goríbolla bóliyaré de asé toiyari gorí diyé dehá zar. Incáallah, sámnettún aiyér thaim hínor mazé de asé zobordos goríyaré fait goríbo, Mog bagi ókkol loiyaré de asé becá beci lorai maramari óibo. Bekkúne de asé Allar hañsé dua goijjó hén hoiyaré de asé sáñti baindor torfóttun hoiyé diyé dehá zar. Alhamdulillah, te Allar hañsé bekkúne dua goríba, Allah pake mujahidin ókkoloré kafer ókkolor, zalem ókkolor, ducmonor mukabelattún de asé sob somoi zitaiyaré de asé ageyaré raké fán. Hás gorí de asé bekkúnore duar arzu goijjé, bekkúne Allar hañsé dua goríba. Oinno oinno partir báindoré yó Allaye hedayet diyaré, ar sár fúañti sáñt diyaré de asé bái bái boniyaré Rohingya koumor hókolla ham gorí fariban bóliyaré bekkúne añára acá gorí, ar de asé bekkúne Allar hañsé dua gorí. Toi aró de asé Bangladecór muhájir refuji kemor mazé de asé yar agelóta, bútor agelóta de asé Bangladecór sorkaror torfóttun mana gorí diyé, bút céc ówa foijjonto Rohingya koumoré kemottún bair no óibolla bóliyaré. Hás gorí añárar koumor bútore zedún manúic ókkol asé Bangladecór muhájir refuji kemor mazé, becá beci onurud gorír, onorá zodi bair niyalot dóile Bangladecór sorkaror torfóttun de asé kanun mutabek de asé sáza dibo, cásti dibo hén hoó diyé dehá zar. Din bodin manúic ókkoloré de asé siyóla giyaré baáttun dóri diyé dehá zar. Hás gorí de asé aziyar thaimor mazé de asé 600 foijjonto manúic ókkoloré, ziíne niki bára bacá ókkol loiyaré, bára gór ókkol loiyaré kemor baáire táke, híinoré de asé Bangladecór sorkaror torfóttun dóri dóri baade kemor mazé golai diyé 9 tarík kalóti 13 tarík foijjonto de asé Bangladecór Bangladecór geram saidor mazé geramor hékule no táibolla buliyaré de asé mana gorí diyé. Ziín niki 600 foijjonto de asé femili ókkolore dóriyaré de asé Bangladecór muhajir refuji kemp, ziyán Baluhali kemp asé, Moragattala, híyanor mazé de asé aniyaré gosái diyé, manúic ókkolore dhoilla bodhoilla kempor mazé golai diyé. Zar zar egana gucír hañsé, zar zar egana gucír héçe héçe tará tará foóñsai diyé. Toi de asé 9 tarík kálota 13 tarík foijjonto de asé kempottún no nilibólla buliyaré mana gorí diyé. Hás gorí de asé añárar torfóttun mozlum Rohingya koumoré de asé, añárar bái boinaindóre de asé onuród gorír, ziín Bangladecór sorkare de asé mana goijjé de asé, hítarar hókum mutabek solibólla kucíc goríba, hítarar ain mutabek de asé zeddúr fara heddúr manibólla kucíc goríba. Kiyólla añára hodún mozlum Rohingya koum, toi añára hosúri no goilleyó añárar hosúri ói zagói, hénolla buliyaré de asé Bangladecór sorkaror hotáre zeddúr mana foré heddúr manibólla buliyaré cesta goríba, kucíc goríba. Zendilla niki ezzonor zoriya de asé fura Rohingya koumor bodnam no fán, fura Rohingya koumor de asé nam hóraf no fán gorí ar onora solibólla kucíc goríba. Alhamdulillah, Bangladecór zobinor mazé mozlum Rohingya koumor hókkani ulama ekram ókkole din bodin de asé onorare buzáibolla buliyaré kucíc gorér. Aró dhoilla bodhoilla zagar mazé de asé beca beci dawot ókkol dedde asé, ulama ekram ókkolor hotá mutabek solibólla kucíc goríba. Ar de asé añárar Rohingya koumor maa boinaindór izzot de asé din bodin de asé online social mediar mazé aiyaré de asé dahá zadde héndilla kessú maa boinaindóre, fottí zone fottí zonor boinaindóre, fottí zonor maa boinaindóre izzotor sáñte, hefazotor sáñte rakíbolla buliyaré kucíc goríba. Zibá mobail namor fitna asé, híbattún de asé nizor juwan juwan boinaindóre, ar de asé ziín niki ehón foijjonto Arkanor zobinottún hijrot goijjé de maa boinain ókkol asé Bangladecór refuji kempot, fura duniyair mazé héndilla maa boinaindóre bekkúnore mobail namor fitna íbattún de asé basai rakíbolla buliyaré kucíc goríba. Toi hás gorí de asé fottí zonor maa boinaindóre izzotor sáñte, hefazotor sáñte aní rakíba buli acá gorí. Toi din bodin de asé kessú kessú obuz báinde añárar Rohingya koumor maa boinaindór izzot loiyaré kéladde héndilla dahá zar. Allar waste onora fottí zone fottí zonor boinaindóre bekkúnore rukíba buli, hefazotor sáñte, izzotor sáñte rakíba buli añí acá gorí. Allah pake añáre onorare fottí zonore Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla, Arkanor zobinot zaiyaré lorai gorí faribólla, fait gorí faribólla buliyaré zalem ókkol loiyaré kobul gorók. Toi añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.